Ta seven tɔwoa, they are very powerful. 7, 3, 9. Ame mawo ne yɔ trɔ kɔ ɖo dzi kame ɖina ŋuti o. Eye wo ne wɔ ŋuvɔ ne ƒofidɔwo kame ɖina ŋuti o. Number eight a, woawoe nye ame aɖe yiwo ke wonɔna amegã megãwo ŋuti gake amegã mekpena ɖe wo ŋuti o. Ɔwɔ nye number eight. Ame aɖe le fifi la atɔ agblɔ be o yebi dzesi honourable kaka na nya ko ɖe ƒe number na o. Atɔ ayɔe be honourable mebe ma gake akpɔe be edɔ le wum. Wova zu gbedze le Woawo la mago. Amegã megãwo like ekufu aɖewo ate ŋu ava katsi fifi la koa ava lé eƒe alɔ ŋu. Amewo kpɔna like na wo gake womekpɔna yayra ame ƒe Naneke asi me o. medo ge tso me. Enya ɖe nɔ ʋa wɔmem eyi ke nye na biabia me nɔ ɖokuinye biam ɣe sia ɣi. Meka ɖe edzi be biabia ya wo nɔvi yi ke nye kpɔm hã ebiana ɖokuiwò gbawo tso gbe. Biabia kpuie koe nye be amegbetɔ edzɔna. Nenye be ame dzɔ maɖewoa enu dzena dzi nu. Ƒome aɖe li fia maɖe le eme mema nu sia nu le eteƒe nɛ pɛpɛpɛ. Ne lé ati etɔna ɖe esi, ne lé ka etɔna ɖe esi. Gake ame aɖewo le ƒome ma mea naneke menye naneke ne wo. Maɖewo hã wodzena gɔme agbea nɔ yiyim nyui ɖe ko kplo eva tɔ ɖe mɔ dzi. Nu yiwo tɔŋgbia ne ebu ŋuti vɔ abe leke nye ame nɔ ŋuti bum enea, gɔmesese aɖeke meva li nɛ o. Efiafia kpuie ko be gbɔgbɔme ƒe nyae. Ta ehiã be míake ɖe ame aɖe yi ke ese gbɔgbɔmenyawo gɔme, enya ŋku ɖe gbɔgbɔmenuwo ŋu nyui ɖe, wòaɖe nene ƒe nu ya me ne mí. Ɖe susu ma ta metsa kpo nyi ʋu nyi ʋu kekea meke ɖe Apostle Frank Gogo, ame yi ke woda ŋkɔ ɖe edzi be eka tso, eka ya, be wòaɖe nu me na mí ku ɖe dzɔgbese ŋu. Maɖewo gblɔna be ame kuna agatrɔ gbɔ. Nenye be ame ku gadzɔ ɖe, ɣeaɖewoɣi wobe me ya nedzɔ, mema gatɔ gã aɖee wònye va yi, gake edzo mema vɔ naneke medzi dzem na o. Nuka ƒe nuwɔnae wònye? Miɖe mɔ nam matrɔ ɖe Apostle Frank ŋu, mado gbe nɛ ne wòaɖe nu ɖeka eve me ne mí. Akpa Apostle Akatso. Yes sir. Wezɔ. Yo. Biabia. Wezɔ nyi nya ƒe mi ne va. Ta wezɔ. Akpe. Yi leke aƒea me. Wodɔ. Ɖeviawo ƒo. Woli. Wo hã tɔwo. Akpe. Be viawo gu ɖe ko mi do na. Enye dada nam be eme egblẽ no be o. Medzi be mía aɖe nu me ne dua dza. Naganyi nukpɔlawo le gbɔgbɔ me sia me edam ƒu o ne be o yelɔ̃ be ya aɖe nu ɖeka vɔ. Apostol nye magu gamu mi zɔ ɖe ŋgɔgbe. Maɖewo gblɔna be ne ame kua egadzɔna. Gbã nyateƒe nye wònye be gbetɔ kuna agadzɔna. Ye gbetɔ ƒe dzɔgbese ɖe nuke kplɔ dzɔgbese ɖo na ako me ne mi fia. Okay. Ye nyateƒe wònye medo gbe ne nukpɔlawo katã le Avenɔ TV dzi. Nyateƒe wònye be ame kuna gadzɔna. Amegbetɔ ɖe sia ɖea etɔ kpadzi ke ne tsoa aku adzɔ le ƒomea me kaka zi 20 hafi atrɔ dzo yi teƒe bubu. Ta ame kuna ayi ava aku ayi ava kaka zi 20. Le ƒome ma me koa? Le ƒomea me nɔ. Ke ƒometɔwo kpɔnɛ de dzesi be ame ya gatrɔ gbɔ. Amewo nyana yena be nàte ŋu dzi vi aɖe ko le wò fada ɖi ge nyuie. Dzesi aɖe le wò fada ŋu koa dzesi ma le ɖevia hã ŋu. Ke ne egblɔ be megatrɔ dzi nye fada alo ɖevia tɔgbuiawo ɖi alo tɔgbuia nu mawo míekpɔnɛ be edzɔna nenema zi geɖe eye mostly ame mawoa wonye ŋutsu ƒe viwo. Ese gɔmea ne wò nèdzi via viwo ate ŋu aɖi wò fada yi ke ku xoxo. Ese gɔmea na be dzesi aɖewo nɔna wo ŋuti woƒe nuƒoƒo woƒe nɔnɔme eƒe taɖa ŋutɔ kura ete ŋu wɔna nuka ewɔna nenema. Ta amegbetɔ yina vana zi 20. Ta wò yiyi ƒe vava kple agbame ƒe nyonyoe wònye. Ta ame aɖewo menye gbɔgbɔ vɔ̃ aɖeke le fu ɖem na wo, menye nu vɔ̃ aɖeke lé wo o. Gake ɣeyiɣi ke wova, ame aɖewo le agbe me fifi la eƒe efe xeƒe wova. Woɖu fe hafi ku va yi. Ta ɣeyiɣi ke wova, ele be ne wova xe fe. Gakpɔ be ame mawo la, nu sia nu woawɔ ko edo go le woƒe asi me. Ese gɔme? Nyateƒe. Ame aɖewo lia, eyi ke wova va, wova tsi ko. Ta evidziƒe wova. Ta ame mawo kua kaka ne dzi vi dzinɔ ene, dzinɔ ade ko egafɔ fu. Wodzina vi prepreprepreprepre. Ese gɔmea? Wowoe nye ame mawo hã wova vidziƒe. Ame aɖewo hã wolia eƒe yi ke wokpɔtɔ na wo be woaku. Ame aɖewo le dɔnɔba dzi fifia ate ŋu aku be nɛsiawo mekpɔ gbɔ nyuie o alo eƒe yiyi mede o ko wòku oa, agatrɔ adzɔ ava complete eƒe ƒe xoxo. Nenye be complete eƒe ma vɔ ko la, ke etrɔ dzo. Apostle, ele bɔbɔe? Ele bɔbɔe ŋutɔ. Ye na be ame aɖewo metsina hafi kuna o. Efia be ƒe yi ke wòva gbã va wɔ, Eƒe yi ke wòva gbã, eɖewo kpɔtɔ ƒe etɔ̃ nɛ. Ta egale vava ge ava dzi. Ta etso number 1 to number 2, number 3, number akaka va ɖo 12 ye ma. Abe le yi ke nènɔ gblɔm ena be ame kuna. Egadzɔna eyi ke ne amea kua, wogblɔna be edzo ame aɖe yi ke gatrɔ gbɔ. Egblɔe le wò nya ŋu be edze be ame naku agatrɔ gbɔ ʋu zi wuieve hafi wòa adzo agava yi dzɔ ɖe teƒe bubu. Medzi be ma abia gbã maɖo li yi ke woa zi ɖe zi gbãtɔ koe nye wo edzɔ. Nenye be maɖo li nenema ɖe. Nu yi ke ta medzɔ nenema oa? Eyime ke Abraham kple tɔwo kua, Biblia na mínya be womeyi ɖe aʋli me o. Afi ka woyi? Woyi ɖe Paradise. Eyi ke Yesu kua, Yesu meyi ɖe aʋli me o. Yesu yi ɖe teƒe aɖe yi ke woyɔna be Paradise. Nenye be Yesu ɖe wòyi ɖe aʋli mea, magate ŋu afɔ le kukuawo dome o. Ye na be ebe, Maɖo ŋku dziwò. Egblɔe ne fiafitɔ ma le atitsoga ŋuti. Nenye be egbea meɖo fika? Paradise. Ta aʋli me le vovo ne teƒe ma. Ta Abraham, Elijah, Isaac, kple tɔ mawoa, woawo wome, womewɔ nuka o. Ekpɔ be Elijah hã ɖe wobua, meku woɖi o. Ese gɔme? Ame mawo, Abraham nye woƒe leader yi ke woyɔna be the holy ones. Ta woawo la, wole paradise le dɔ tɔxɛ aɖe wɔm ne Mawu. Ame kɔkɔewo ƒe nɔƒe, ye woyɔna wo ame kɔkɔewo ƒe nɔƒe kple ame takoliwo ƒe nɔƒea, ele vovo. Meɖe kɔ ɖe gɔme sea? Ta ame kɔkɔewo ƒe nɔƒea ye Yesu ku yi, yi ke Yevuwo yɔna be paradise. Gake ame takoliwo ƒe nɔƒea, woe míeyina gbɔna. Ta ame yiwo yi ɖe ame kɔkɔewo ƒe nɔƒea, woawo le afi ma le dɔdeasi aɖe wɔm. Ta ame gbãtɔ kple velia woa, womegbɔ o. Woawoe nye the holy ones wo, yiwo ke le ame kɔkɔewo ƒe nɔƒe. Ta woawo la, magblɔe be womeku o. Wogale afi ma le dɔ tɔxɛ aɖe wɔm. Ye na be from nɔba three-a, woawoe le vava fifi lae. Ye ta ne èlé ŋku ɖe Yesu ƒe agbe ŋutia, eyi ke Yesu Kristo va, Yesu Kristo nɔba three wònye. Destiny nɔba yi ke Yesu kɔ via nɔba three wònye. Ye ta kpɔ be gbe yi ke gbe wodzia, nusrɔ̃la nunyala woame etɔ̃ ye va visit. Ɖe mebe mabia be leke wɔ hafi nya be nɔba three wònye hã? Ok, ta yi ke wobe wodzi Yesua, enunyala woame nene? Woame etɔ̃. Eye hafi Yesu ƒe dzidzi ŋutɔ hã, mawudɔla ɖe eɖokui fia Mary, eɖee fia Joseph, ye wòɖe hafi mawudɔla hã enye nu woame etɔ̃. Mawudɔla, Mary kple Joseph yi ke na wo message be Yesu le vava ge. Eye Yesu ƒe dzidzimea, nunyala woame etɔ̃ ye va srãe kpɔ. Eye yi ke wogbɔna, wokɔ nunana woame etɔ̃ ɖe asi, sika, adzobo kple nuka, lifui kple nane, yi ke nye nu woame etɔ̃. Yesua, exɔ single number dze míele. Yesu exɔ ƒe wuieve eye wòdze Mawu dɔ gɔme, wòdze eƒe dɔwɔwɔ gɔme. Ta nenye be nèkɔ ɖeka kɔ kpe ɖe eve ma ŋutia, ele nene. Ele tɔ̃. Ele tɔ̃. Exɔ 33 years eye wòku. Nenye be nèɖe 12 yi ke wokɔ dze Mawu dɔ gɔme le 33 ma, ekpɔtɔ 21. Two plus one, ele nene. Ele three. Exɔ nusrɔ̃la woame wuieve. Two plus one, ele nene. Ele three. Egblɔe ne Petro be ne koko ku atɔ zi etɔ̃lia, agbe nu le yi gbɔ. O, eva eme hã. Ne koko ku atɔ zi etɔ̃lia, agbe nu le yi gbɔ eye wòva eme hã. Woame nene nɔ atitsoga ŋuti? Ame etɔ̃. Yesua ŋkeke nene wòxɔ le yɔdo me hafi fɔ? Ŋkeke etɔ̃. Ta Yesu Kristoa, eƒe nɔba nye nɔba tre. Enɔba tre, ame yi ke wodzi wonye nɔba trea, ye wonye ame yiwo ke tɔ wɔna Mawu ƒe dɔwo. They are very powerful. Nenye be wodzi wo ɖe Kristo ƒe aƒe mea, woanye sɔfo yi ke ami sisi anɔ dzi abe nyi ene. Nenye be ɖe dzi wo ɖe vudu ƒe me hã la, nenema wole vudu wɔ ge. Vudua le ɖiɖi ge na wo nyuie. Elabena nɔba tre tɔwoa, enye nane yi ke nye ŋuzazã woƒe gbɔgbɔwo sena. Aƒetɔ, medzi be nye ame ɖe kɔ ɖo fia be sɔfowo katã kɔ nɔmba tri wonye. Ee, sɔfo yiwo ke nye le nukunu dzesi wɔm kɔa, nɔmba yiwo ke atɔ̃ anɔ asiwò hafi atɔ̃ awɔ Mawu ƒe dɔa, ye nye nɔmba tri, nɔmba seven kple nɔmba nuka, nɔmba nine. Nɔmba, le twelve katã me, nɔmba woame etɔ̃ ya, nenye be le asiwò la, ne le gbɔgbɔmedɔ wɔm la, ate ŋu awɔ dɔ. Nɔmba nine-a, wonye ame evewo, wo ŋutɔ wonye ame aɖewo yiwo ke nye na nurse-wo kple ɖɔktawo, yiwo ke wɔna amagbeŋumawo. Eye woate ŋu awɔ Mawu dɔ hã. Gake le Mawu dɔ ma, nɔba yi ke sẽ ƒã nenye be wò nɔba le nenema hafi nèle Mawu dɔ wɔm, nànya be nyateƒee be Mawu yɔ yea? Nenye be me check na wò la, àkpɔe be enye three alo enye seven. That is powerful number. Enye nye nɔba, nɔba three menye. Ta ne mebɔ nye date of birth na fifia ne eƒoea, ne mefiɔ ne nye calculator, àkpɔe be nɔba three ava nam. Ele gɔme se mi. Apostle, Eya na be, eya na be ne me ɖi ƒo hã me wɔna nukunu kple dzesi. Akpe. Abe le ne me ɖe me ne medzi be mabia, keŋkeŋ wɔnɛ be maɖe woa? Eyi ke ko wonɔ gbe va yia, asimenuwo si nyui ɖe Mawu yra wo ŋu dze dzi no. Gake maɖe ku ko be me magava dzɔ. Ama va tso ko ɖo ko ye me mee gadzɔa? Nenye be nèva va ne ga nɔ asiwò, Mawua eyrana hame woame etɔ̃ wòyrana. Ame aɖe ƒe agbagbadzedze. Mawu yrana ame aɖewo ɖe ƒome ta be nàva ko wò ga nàkɔ kpɔ ƒomea dzi be wòakpɔ ɖeɖe. Ele, ele gɔme se mi? Ame aɖewo ƒe agbagbadzedzewo kpɔna yayra le eme. Ame aɖewo, ameawo ɖewo yra wo ɖe ƒome ta. Efia ame aɖewo, ameawo yra wo ne dukɔwo. Ye na be àkpɔ be yevu aɖe ate ŋu atso kɔ ava wɔ donation le akatsi yi ke me dzesi mi xɔe dzo. Ànya be ame ma, Mawu yrae ne dukɔwo. Ta nenye be Mawu yra wò ne ƒome, nèkpɔ ga, mèkpɔ ame ƒometɔwo dzi o, woƒe dzidzeme o, nègbe nu le wo gbɔ koa, nenye be nèku la, ne ègatrɔ va la, ègbɔna hiãkame ɖu ge. Ayi ayi ame mawo katã ɖulawo hã nava ɖu aya nenema. Ke fia be nèva xe fe ɖe wò nuwɔwɔwo nu. Nenye be ènye xexeame katã ƒe yayratɔ. Eye wotsɔ ŋka, woyra wò vɔ mekpe ɖe amewo ŋuti oa, èle kuku ge ava ɖu aya le xexea me. Woawoe nye ame yiwo ke biana ga le mɔto. Mawu ado ŋukpe wò, ana be wò dzɔgbese anye nubabia ƒe dzɔgbese. Ye nye ame yiwo ke nenye be wona wo be ne wokpe ɖe xexea me ŋuti, maybe woava wɔ donation le afia, woava wɔ nunana ame yiwo ke medze si o akpe ɖe wo ŋutia. Nenye be nènya yayra ma, ne mewɔ wo me dɔ nenema o la, nenye be nègatrɔ dzɔa, adzɔ abe nubiala ene. Akpe, Apostol, medze be mabia biabia ya. Nenye be Mawue yra amea hafi amea ku ye wògatrɔ dzɔ, ye wònye be zi gbãtɔ wòvaa, Le yi ke Mawu be ne tso yiƒe yayra wòtsɔ kpe ɖe amewo ŋui, mewɔ nene ƒe ŋee o ta, ye wògagbɔ Mawu wɔe be wòva zu kolia. Mawu maganɛ mɔnukpɔkpɔ vevelia kple susu be ɖe tɔtrɔ ɖe ava. Ao, abe agbe me ye tɔtrɔ le. Va nàkpɔ agbe. Yesu Kristo mee agbe le. Ke wònye be ame etɔ̃e le Mawua me ɖe, zi gbãtɔ nèko nua na ame yi ke mezi nyuiɖe o, nèkoe nɛ vevelia, gadzoe tɔtɔ̃lia kpɔe. Me nenema wòle nye ma o. Me nenema wòle nye ma o. Ta ame aɖewo li ne mítsɔe be míedze egɔme tso nɔbawo dzi. Nɔba tritɔ, they are very powerful, they are very famous, wolɔ̃ ame gake woƒe dzi edzi kuna kabakaba, they are quick tempered. Wonye sɔfo yiwo ke dzitɔ kuna, woƒona nu by heart gake Mawu lɔ̃ wo abe katso ene. Ese egɔme? Mawu lɔ̃ wo. Xexeme katã tsi tre ɖe wo ŋuti gake Mawu awɔ aʋa ne ɣesiaɣi. Nɔba four tɔwoa, wonye ame aɖe yiwo ke wɔna dɔ abe ame yiwo ke ɖona dɔwɔƒe. Ne nye wò nɔba nye four, mele be nàwɔ dɔ le ame te o. Edze be wò ŋutɔ nànɔ Ele be wò ŋutɔ nàʋu wò dɔwɔƒe. Nɔba fɔ tɔwo. Ke ne nye namba fɔ nèle ame aɖe te ɖo, fia be nua medzi dze Ao, nua. woa ɖie le amea ƒe dɔ do ge ɖe dzi gake womakpe ɖe ŋuti o. Nɔba fɔ tɔwo metɔ kpɔna nu le ame ƒe asi me o. Ame metɔ kpɔna ɖe ŋuti o. Gake woawo nye entrepreneur, woawo ŋutɔ ne woɖo dɔwɔƒea, woƒe dɔwɔƒea tɔwo li na ke. E, ele egɔme se, dɔwɔƒea keke ta. Nenema woƒe nɔba lee nye ma. Nɔba five is a bad number. Ne wò. Ŋkee nye number five. Number five a, ye nye nyɔnu aɖe yiwo ke fibroid le na wo, womedzina vi o. Number five is a very bad number. Ne wò number nye five a, ega mele asiwò me nɔ ge o. Srɔ̃ɖeƒe me nyonyo ge na wò, èle srɔ̃ ɖe ge zi etɔ̃, wo katã dome agblẽ. Ke nyo, menyo be dzɔgbese nako number five na ame aɖeke kura o ɖe. Ao, nenema wòle nye ma, ne dze dziwò kɔa ɖe wòdze dziwò mate ŋu aɖii o. Eku ɖeko akua yi hafi ava. Ta nenye be ye ta be Mawu wɔ naɖe woyɔ be dzɔgbesetrɔla, eblɔ egblɔe nɛ be sebre sesafɔ, a destiny changer, yi ke nye Yesu Kristo ƒe ŋusẽa. Nenye be nèkpɔ nu ya ne wowɔ dɔ le ŋuti na wò la, àkpɔ wò agbe aɖɔ ɖo. Eye ne ese yi ke amewo nɔ ƒeƒlem, ame yiwo ke menye si Kristo woava ƒle se, woakpa atikpakpɛ ne woako da ɖe xɔ me be woƒle se, ke woanɔ kɔnu wɔm ne nu mawoa, ye nye enu ma ame aɖewo gblɔna le akpa mi ɖa dzi. Ele gɔme se ma? Ta nɔba five a wo woƒe dzɔgbe a eye nɔba yawo katã ƒe atsi li. Nɔba five tɔwo ƒe nɔba ye nye abladzotsi wònye. Ta nɔba five a ye nye nɔba yi ke nye nɔba menyo o. Ye nye ame ma nu dze agbe gɔme ŋu nyo na wo gake viɖe ko ŋu wogblẽ. Nɔba six a ye nye ame yiwo ke womewu woƒe ɣeyiɣi nu o. Maybe eŋu va ƒo wo, ame aɖe poison wo, ame aɖe ƒo wo ƒu anyi, ame aɖe wɔ nane wo ye woku. Woƒe ƒe mede hafi woku o, ta woatrɔ va ava complete. Ta nenye be viwò nye nɔba six, ne mekpɔ woƒe dzɔgbese me ɖe ŋu maɖo nɛ oa, ɖevia tɔ kpɔ kaka wòatsi vie ko ke va ku. Etsi mɔ dzi. Ese gɔmea? Nɔba seven people, nɔba seven a wo very, very powerful people. Nɔba seven tɔwo woawo hã wonye sɔfowo, reverendwo, ye nye gbɔgbɔmedɔwɔlawo katã woƒe nɔba. Ta seven tɔwoa, they are very powerful. Seven, three, nine, ame mawo ne yɔ trɔ kɔ ɖe dzi kura meɖina wo ŋuti o. Eye woawo ne wɔ nuvɔ̃ ne ƒo fi de wo katã meɖina wo ŋuti o. Nɔmba eight a, woawoe nye ame aɖe yiwo ke wonɔna amegãmegãwo ŋuti gake amegã mekpena ɖe wo ŋuti o. Woawoe nye nɔmba eight. Ame aɖe li fifi la ate ŋu agblɔ be, Oh, mi dze si Honourable, kaka nànya ko woɖe eƒe nɔmba na wò. Ate ŋu ayɔe be, Honourable, meve ma, gake àkpɔe be edɔ le ewum. Wova zu gbedze le Woawo la, mago ŋu. amegãmegãwo like Ekufu aɖewo ate ŋu ava akadzi fifi la koa, ava lé eƒe alɔ ŋu. Ame, amewo kpɔna like na wo gake womekpɔna yayra ame ƒe asi me o. Wotsɔna nu dena wo si wova mana amewo gake nu manɔ woawo ŋutɔ hiãm. Woawoe nye nɔba eight tɔwo. Nɔba nine tɔwoa, woawoe nye ɖɔkta, nurses-wo kple ame yiwo ke wɔna amagbe dɔ mawo eye wo hã wogatɔ wɔna Mawu ƒe dɔ. Nɔba ten-a, woawoe nye ame yiwo ke ɖuna fia. Nɔba ten tɔwo woɖuna fia. Nɔba 11 tɔwoa, woawo hã woƒe nɔba nyo, they are very popular. Abe ke ne ɖe Japan nɔba 11 wonye. Ele very popular gake woawo la operation nɔna mɔ me na wo. Woawo nye ame yiwo ke léna dɔ alo akloli le fu ɖem nɛ, nane le fu ɖem nɛ. Woawɔ operation ne godza la nye ŋutsu la nye nyɔnu o. Woawo tona operation me hafi kuna. Ye nye nɔba 11. Nɔba 12 woawo nye ame fafa aɖewo. Woawoe nye be eva akpe da ge ne ƒomea. Be yi ke yi va katã wova kpɔ yi ta. Ta ame mawo la they are peace makers. Ame aɖewo le ko Mawu wɔ wo nye peace makers. Woawoe nye nɔba 12 wo. Eya ne dze agɔ ɖe edzi kura egale kuku ɖem na wò. Ne nya ɖe dzɔ le dua me ɖe kura gblɔ be oh Uncle Sam gbɔ ko míate ŋu aɖo hafi nya ya ɖɔ ɖo. Eye ne amewo va ɖo hã ko la kpɔ be nya katã wɔ ŋga eɖɔ ɖo. Ame mawo nɔ ba 12 tɔwoa, woawoe nye nuka? Woawoe nye peacemakers wo. Akpe. Ame yawo katã kple eƒe atiwo li. Woƒe dzɔ, dzɔgbese. Akpe, apostle, hafi míayi ɖe atia dzi ɖe, ewɔ be míŋlɔ number one, mí metɔ tsi number one ka o. Number one tɔwo ɖe, woawoe nye ame kawo? Number one tɔwo, woawoe nye Abraham kple tɔ mawo, Mose kple tɔwo. Woawoe nye tititɔwo. Etsãtɔwo yiwo ke va eye. Ta Abraham kple Mose kple tɔwo, yewoe nye number one, number two. Fifia number one, number two megale system ma me o. Ese gɔmea? Number one, number two mebɔ ɖe system ma me haɖe o. Akpe, medi be mía akpɔe tsɔ kpae. Ame aɖewo gblɔna be number yiwo katã nèyɔ fia, ame dzɔdzɔwo, wo wosɔ kple agbemenuwɔna ɖewo abe ati kple elãwo ene. Leke nàkɔ kpa ma hã ŋuti? Ee, nyateƒe wònye. Abe number three tɔwo woawoe nye detsi. Edetsi. Edetsi. Ede. Palm. Yeah. Ee, woawo ne nya dzɔ ɖe wo dzia, ahom aƒo lekeleke hã, womadze anyi o. Woawoe nye ame aɖe yi ke ate ŋu awɔ nu vɔ̃ akɔ yi kɔɔti ɖeko agblɔ be yewo fine alo yewo kpɔ ƒe nublanui. Ame mawo nye woli ke. Ekpɔ be detsi ya, eya ɖeke mete ŋu ƒona o, muna o. Edetsi ne eku le ɖiɖim ame ɖo nina makpa o. Woawo ne le wo yɔma, ɖe mɔ Mawu gale wo yram ye nye ma. Mawu ƒe ŋku le nɔba tri tɔwo ŋuti ta woƒe dzɔgbesea ye nye nɔ nuka? Edetsi. Ele gɔme sema? Ame yawoa eleke wo yɔna nɛ? Nɔba fɔ tɔwoa tomatoes wo nye. Oh, tomatoes ɖeka yi ke ko mi zãna. Tomatoes wo nye. Ke wo gbegblẽ ge kaba. Ah, wo megblẽna kaba o. Wo tsena nyuie eta ya ŋutɔ ne wole woƒe dɔ wɔm la, nenye be nèdzra anyigba ɖo na wo, kɔ dɔ nɔ dɔ sia woƒe dɔwɔnawo nyona, wo kekena lɔ. Ese gɔme eya ta nu sia nu wowɔna nyona. Ekpɔ be nu yi ke nye season season ƒe nua eƒe ga tsɔna kɔ wu nu yi ke woadzɔ ɣeyiɣi gbogbo aɖe. Ese gɔmea? Ye nye nɔba four tɔwo. Nɔba five tɔwoa, wowoe nye bladzotsiwo. Abladzo. Abladzo. Ne wò dzɔgbese nye abladzoa, nenye be nènya dze dɔ gɔme ko akpɔ be dɔa nyo yina see ko ake dɔa gblẽ. Ate ŋu dze nane gɔme ko amewo adze nua ƒlem, amewo adze yɔm, o wò dzi ɖe dzɔm ko enɔ ɖeko agblẽ. Ye na be woɖena afɔ na asɔfo aɖewo, ha nɔ yi xaxaxa ko ha katã koe akaka gbim, manya nu ke hã nèwɔa o. Ke dze tsatsam le ɣli dom nɔba five. Ne wò nɔba nye nɔba five a, edzɔna nenema. Elabena akpɔ be bladzoa, nenye be do one season ne wonya tsoe koa, viɖe aɖeke meganɔna eŋuti o. Ta woawo ƒe yayra ɖeko vana ko agadzo. Eze gɔmea? Ta nenye be nu ma dzɔ ɖe ame, nenye nɔba five tɔwo no dzo ɖe dzo nenema la, normalia dzi nyuie nɔna wo si. Woƒe dzi me kɔna. Ee, ta nenye be wokpɔ ga la, wokpena ɖe amewo ŋuti. Ta bladzo yiwo gava to ɖe ŋutia, woawoe nye ame yiwo ka nɔ tip vi aɖe vi aɖe nam wo, akɔ nɔ agbe me kaka ko aku gbe ɖeka. Ta nɔba five tɔwoa, woƒe nɔba is a very bad nɔba. Nɔba six-a, eye nye be ame aɖe ɖo ʋu gbea, meɖo kuku o, gake ʋua va dze amea ku. Ta ekpɔtɔ 4 years ne wòle be neku hafi ʋua wui gbe. Ta ava va complete 4 years ma hafi adzo. Ta nenye be nedzi ɖevi ma ne me check be dzɔgbese me oa, agblɔ be medzi viwò xɔ ƒe ene ko ɖevia ku. Ele gɔme se mee? Eɖewo ekpɔtɔ 16 years nɛ. Ta ne ɖevia kɔ anɔ secondary school ma ko tim ko viwò aku nenema, abu tame ʋuu be ŋke dzɔ. Ɖevia ŋu megblẽ ga ɖoa, eƒe nɔba nye six. Kɔ hã atikewo represent. Eh, nɔba six tɔwo ƒe atia. Ame nu ya katã ne me ma gblɔ katã ɖe amea, amewo le kpɔ gaga va kɔpi kɔpi ta medzi ma toe ɖe afi ya vie gbɔ. Akpe. Medzi ma toe ɖe afi ya. Akpe. Ele gɔme se mi. Aha. Ta woawo woawo nye ame yiwo ke wokuna kaba. Ye ta eɖewo kura ɖewomazi ekpɔtɔ 2 minutes ko ne ku. Ye wo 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 dzɔ nenema. Ta wo nya ku 2 minutes akpɔtɔ ne me hafi wòku koa, ame aɖe gbɔna be fufɔ ge adzi ɖevia nɔ ŋɛ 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 ko ɖeko amia ŋu ko kpo ko edzo le gbɔ. Ke wobe ba dzi ɖevia be 2 minutes megbe koe ɖevia trɔ dzo. Ye se gɔme ɖi. Nenema wòle ma. Ta nenye be nèfɔ fua, ele be notse kpɔ be dzɔgbese nɔba kae le wò dɔme. Ta nenye be míekpɔe nenema be six wònyea, ke míewɔ dɔ tso eŋuti. Ye me be mabia, ele bɔbɔe be míatro nene ƒe bad number yewoa? Safiawo katã le asinye me. Emɔ ka dzi medzi be nàkpɔ? Eka tso gbɔ ko nàkpɔe le Kristo me. Akpe, Apostle, medzi be ma abia biabia ya kpokploe ɖe ko hafi míayi ɖe dzeɖoɖoa dzi. Ta number siwo katã yi ke nèko ŋuti fia ɖe, leke maɖe awɔ fia nya yiƒe number? Ee, wò date of birth, wò date of birth correct one a, ese gɔmea? Ne mekpɔ wò date of birth, ee, kple maxlẽ wò asime, wò asiʋlɔmefli yawo katã lia, eha ve mimim. Ta ne ekpɔ tɔnyea be nɔba three-a, akpɔ be naɖe le afia, line le afii hafi zikpui le edzi. Ta akpɔ be zikpui le nye asime, which is metsi tre ɖe fiaɖuɖu. I'm a leader, king. Ese gɔmea? Ne ekpɔ nye asime, ekpɔ mi, ekpɔ line ya, ekpɔ ame ya, ekpɔ ame ya lekea, ta akpɔ be fia zikpuie nye ya yi ke le anyigba dzi. Ta Mawu nam zikpui aɖe le anyigba ya dzi. Fia be nye kplɔla Menye kplɔla nunɔla ye nakpɔ. Ta nye agbe kple nye nuyawo katã la, ele nye asi ya me. Ese gɔmea? Ta nenye mekpɔ wò date of birth, ne me check na wò, ma guide na wò hafi axlẽ wò asi ƒometɔ kpe ɖe ŋuti. Apostle, Nu yiwo nawɔ kɔ magblɔe kpe ɖe ŋuti. Ta ame tsitsi aɖewo, ne meyɔ amewo ŋuteƒe aɖewo le dukɔ me fia kɔ, atea agblɔ woƒe number nem. Oh, mate ŋu a check na wò. Akpe, Apostle. Ewɔ eƒe yi ke woanɔ anyigba ya dzi aku katã mate ŋu agblɔe na wò. Akpe. Ke Edɔ mi. yina le hafi adzo hã mate ŋu agblɔe na wò. Eye nɔba yawo katã ne me check na wòa, dɔléle yi ke anɔ lelem nɔba ma kple eƒe dɔlélewoa, I will tell you. Ewɔna ŋku na amewo ŋutɔ. Nyateƒe. Apostle, medzi be míadze egɔme tso Ɖɔkta Kwame Nkrumah, míaƒe dukplɔla gbãtɔ le Ghana. Ok. Wodzi September 21st, 1909. September. Yeah, 21st. 21st. 1909. 19. Ye wodzi Ɖɔkta Kwame Nkrumah. 1909. Medzi be manye yewo nɔmba. Ok. Yi Ɖɔkta Kwame Nkrumah ƒe nɔmba nye nɔmba 4. Ta eŋunɔla wònye. Ese gɔmea? Yi nɔmba 4. Number 4. Yi nɔmba 4 tɔwoa ayawo in a spiritual realm a wonye air element a wonye eyaƒoƒo. Ese gɔmea? Ta yaƒoƒotɔwoa woƒe nu medona dzi o. Woaɖu dzi kakakaka ko fufufu ke eŋua gava wɔ ŋka eva ɖe ɖa. Gake nye naɖe yi ke mate ŋu aŋlɔ be nye ame aɖe yi ke mate ŋu aŋlɔ be le wò agbe me gbeɖegbeɖe o. Woƒe nuwɔwɔwo teƒe nɔna anyi tegbee. Akpe. Apostle, eye míedzra ɖo ma, ame aɖe hã ɖoe na nam be mabia wo be MP ne North-tɔ ŋutɔ, Honourable Okudzeto Okay. Ablakwa, wobe mabia be makɔ eƒe date of birth na amea ɖoe ɖa ne mabia be ye hã eƒe number enye ke wobe wodzi 11th 11th August August. 1980. Ye wodzi, 1980. yeah, ta medzi be na agblɔ míakpɔ be Honourable Okudzeto eƒe number enye number ka. Okudzeto ƒe nɔmba, nɔmba 10. Ee, ta ele fia ɖu ge. Padima ne menya gbɔna president ɖu ge le Ghana. Ee. Honorable Okudzeto Ablakwa. Nɔmba 10 wònye. Ame ɖeke mate ŋu axɔ eƒe zikpui le esi o. Apostle eka tso be nɔmba 10 ye nènye. Eƒe nɔmba nɔmba 10 wònye. Ne nna Nyateƒe mekpɔe. ne nna yi ɖe eƒe zikpui dzi, ne nna yi ɖe, ame ɖeke mate ŋu axɔ eƒe zikpui le esi o. Ale se eya ŋutɔ tso hafi ame aɖe ate ŋu ava nɔ anyi ɖe edzi. Apostle, medzi be nya ya mena kɔ nyuie ɖe mabia. Leke tututu gblɔm nèle tso bubutɔ Okudzeto Ablakwa ƒe nɔmba ŋu? Okudzeto ƒe nɔmba nye nɔmba 10. Ta ame ma eɖa be le president ɖu ge la aɖu fia. Apostle. Gake nu yi kpɔm la aɖu president hafi aku. Apostle, enye gblɔm nèlea, eme kɔkɔm elabe nenye be nèlé ŋku ɖe South akpakpɔmeyilawo katã ŋua, woame geɖewo va ko Okudzeto Ablakwa tsɔ kpɔɖeŋu wɔm. Eƒe nɔba nɔba 10 wònye. Ta ne zikpui nɔba 10 tɔwo ne zikpui le wo sia, woawo ŋutɔwo atso hafi nàkpɔ teƒe anɔ. Womete ŋu xɔna woƒe zikpui le wo si o. Ke te ekpɔe be eƒe ya me ehoʋiʋli yi ke dzi yim míakɔ da ge ƒe ene gbɔna me. Nuto vovovowo me MP wo ame tsia tsitre ɖe wo ŋu be yeaxɔ ɖoƒe ma wo si. Gake ne eyi ɖe eƒe nuto me, ame aɖeke metsia tre ɖe eŋu o. Ee, number 10 tɔwo, they are very powerful people. Wole very powerful. Very, very, very powerful. Woawoe nye fia yiwo ke xɔna ŋkɔ. Enunɔla yiwo ke xɔna ŋkɔ. Apostle enye ame kɔ Honourable Okudzeto Ablakwa. Wobe number 10 ye nenye ye Apostle eɖe ma nyre medzi be míayi ɖe maɖe gaɖo ɖe ɖa wobe ame yi ke ɖo ARS Theatre Apostle Revelation Society. Okay. Wove nu ye wobe wodzi October 31st 1939. 31st October. Yeah, 1939. October nye dzinu ewolia. 39. Yeah, 1939 ye wodzi wove nu. Okay. Maɖe be na check yo number Meɖe ne ekɔ ne kuku mía. kpoe ɖa lo, kpoe ɖa lo. Mele plus wɔ ge nakpɔ nu ya ɖa. Ŋkee nye ma. Number 9. Wove ne nye wɔ va number 9. Ye na be wova wɔ gbɔgbɔmedɔ ɖo. Abe le ne do ŋgɔ gblɔgblɔe be number Be 9 number tɔwoa. 9 tɔwoa, nenema wole nye ma. Ese gɔmea? Ne mebu ya wɔ ŋku na wò, gatrɔ yewo ƒe dzɔgbese nakpɔ ɖa. Yewo ƒe ebe nu ka? Dzi medzi Me- ma, wò wove ɖeka nutɔa. ko menɔ nane fia ge. Ɛhɛ, Akpe, ɛhɛ, akpe. ɛhɛ. Medzi be wove nutɔe nye October 31st, Okay, 1939. 31st October 1939. Nukpɔla veviwo enye kple Apostle Ekatsu ye edze ɖom gbɔgbɔmenyawoe eŋu meɖe ŋku ɖe dzɔgbese kple destiny number nenye be wodzi wɔ dzesi ke kplɔ ve agbe mee ŋuti wo me ɖem ekuku ne meka ɖe edzi be gblɔ nya geɖe miese Apostle mia atrɔ mia yi ɖe wove nu ƒe dzesia Ƒe gbɔ. dzesia dzi. Ta wove nu tɔ yi ma. Wove nu ƒe nɔba enye nɔba 9. Ese Number gɔme 9, ɖe? Nɔba nyateƒe. 9 wònye. Number 9 Nɔba 9 enye. wove nu enye. So wove nu ƒe nɔmba ye nèyɔ fia, wove nu medzi be míalé ŋku ɖe menye ame gblɔe ko wònye o. Kplɔla gã aɖee wònye, enye haɖola gã ne Apostle Revelation Society yi ke egbea míeyɔyɔm be ARS. Ale be ɣemaɣi yi ke mía fofo ya ɖo ha ya, egbe ŋkuʋuʋu mɔ nya aɖeke meli yi ke nàdo boblo ɖokuiwò, maɖe na nu dzɔge ase ŋkɔ o. Gake ne èlé ŋku ɖe xexea me godoo le ɣemaɣi va de asi ne fifia, yiƒe sɔlehame yi ke nye ARS-a, egbã ɖe dukɔ ɖe sia ɖe me. Eyi ke nenye be nètso fia yi ke mi ƒo ne yi ɖe tadzeʋu fifi lea, ne ekpɔ mía fofo ya ƒe nuwɔnawoa, apostol medzi be na ako akpa ya. Kplɔlae wònye, ewɔ Mawu dɔ va yi. Ke namba 9 ya efia be ewɔ dɔ ɖe edzi nyateƒe. Eye ewɔ dɔ, Mawue yɔe. Ame mawoe nye Yohanes zɔ yi ke Mawu be yeyɔe tso dada ƒe dɔme. Ese gɔmea? Ta ne ame ma ɖa ɖoɖoa hã ko na be nàno nàkpɔ dɔyɔyɔa ne nua nèle dɔyɔyɔ kpɔ ge. Ame aɖewo le aƒea ko dom wole lo. Vɔ maɖewo meƒo dzi se o ɖe. Oh, tso, Maɖewo ne hefi meƒo ɖe dzi tɔwo se o, gbɔgblɔm ate be menye Mawu ƒe ŋusẽ zãm wòle o ɖe. Wò gba. Nɔba na ame ma, Mawue yɔe, Mawue zãe. Wowɔ ame aɖewo nye ŋuzazã. Ne wò nɔba nya va nenema koa, anye ŋuzazã. Ye ne megblɔ be ne wodzi ame aɖe xɔse ƒe aƒe mea, ele Mawu dɔ wɔ ge nyuie. Ne wodzi ɖe trɔ ƒe aƒe me hã la, ele ŋga gɔ, etrɔ hã ƒe dɔ wɔ ge nyuie nenye be nenye nɔba nae. Menye be nenye nɔba nae ko asɔfo ko nànye o lo, ate ŋu anye ŋunɔ ɛ, ɛ, vudutɔ hã. Wòaɖi na wò. Ne wowɔ ŋu ko aɖi na. Ta míate ŋu ve nua ne ame aɖe be metso Mawu gbɔ oa, ke ame awɔ be be ŋku gbã. Akpe apostol. Ŋku le esi gake me ŋu kpɔm o. Akpe wonɔ Volta yɔm be Voltatɔ, amegãnutometɔwo nye number nine, number nine tɔ. Nuka tae wokɔ number nine tsɔ ƒu amegãnutometɔe Yi ke na? megblɔe na, megblɔe na wò be number nine is a very powerful number. Enye ame aɖe yiwo ke ŋusẽ le wo si, wowɔna amagbe kple dɔ ma, wonyena ɖɔktawo hã. Ne wokɔ egbe, egbe ya kple egbe ya ƒo ƒu koa, naɖe dzɔna. Ta Volta, ne èlé ŋku ɖe Volta ŋua, àkpɔ be ŋusẽ le afia ŋutɔ. Afia ne le dzoka dzi ma, àkpɔe le afia nyuie. Ne le vudu dzi ma, àkpɔe nyuie. Ne le nu sia nu dzim koa, Volta anyigba dzie wòle. Apostol xema ɖe abe le nègblɔ xema nu nyuie wònyea? Eke míano abe míano degbe ƒom ɖe edzi be Volta nu yawo le mía gbɔa? Ee, ame sia ame kple tɔ. Se egɔme. Agbe ya ma na wò hã neva na wò tɔwò ko nàdzo gbe ɖeka. Ese gɔme ɖi. Ta nyinyi ma, Biblia gblɔe le Mateo be megatso afia ame aɖeke o. Ta nyinyi metsona afia o. Gake wò ŋutɔa, ne èlé ŋku ɖe Ghana godoa, ànya be dzesi aɖe le Volta ŋuti be ŋusẽ aɖewo le afia. Ame sia ame vɔvɔ̃ le Volta ŋuti ye na be blɔawo meɖena mí tsã o. Ayigbe ni mi zro o mi ƒe problem yi me le goxe dzi mo. Ele gɔme se ma? Ta nɔba nine a is a strong number. Ta gama ma me yi ke kɔ ŋkɔ ya ne nɔba nine ŋkɔ ya ne mia. Nenema nye míaƒe nu ya nye ma. Ɖo check ya hafi le yɔm na mi. Ta menye ŋu ko wònye le yɔyɔm o. Akpe Apostle, medzi be mía agbugbɔ alé ŋku ɖe nya ya ŋu. Nɔba nine Bad gɔme nye number, power. Number xe yiwo ke nèbe menyo ne amegbetɔ o ɖe, ke nenye be nède dzesi evɔ ɖe, lekee ame aɖe nawɔ hafi atrɔe? Ye ma meɖe eme na wò be nenye be nèkpɔe nenemaa, akpa mi ɖa hã yi ke nye trɔ̃subɔlawo ye na be wonɔ se ƒlem. Ese gɔme ɖi. Fia be esea me nyonyo na woava kpa tsi na woako da ɖe xɔ me. Ke fia be wowɔna naɖe tso ŋuti. Gake le Kristo mea, wowɔna dɔ tso ŋuti. Enye Mawu ƒe amee menye. Gbɔgbɔmedɔwɔlae menye. Nenye be nèyom, ne nèyom, ko wò nya da ɖe monye, ko wò date of birth kple wò asi kɔ ɖo ɖa mea, ne mekpɔe ne wò nɔba menyo oa, mafia wò naɖe nàwɔ. Ne mele afiya ŋutɔ kura o, meva gbɔnye ŋutɔ kura oa, mele sɔkɔɖi gbɔ game, kɔsiɖa ɖe sia ɖe, ese gɔme le ho. Nenye be meva gbɔnye le afiya kura, ne yom le Togo, Benin, Abrotsie nèle, mafia wò nu yi ke nàwɔ le afima, ne ewɔe koa tɔtrɔ ava. Akpe, Apostle, mitsɔe be meli fia nɔvinye aɖe ƒe nu dɔme vem ne. Mekpɔe be nu dzidzem nɛ, ɖewomahiã namba nyui aɖee le esi. Eye mekɔe va gbɔwòe nekpɔ se me nɛ nyuie be namba nyui le esi, vɔ nya me be trɔe ne namba gbegblẽ nava nɔ esi. Ao, menye mate ŋu atrɔe nenema o. Kristo megblẽ na ŋu nenema o. Nu yi ke nye ŋubiã ƒe nua, Kristo megblẽe nɛ o. Gake Kristo gblẽna nu yi ke tsina tre ɖe nu nyuiwo ŋuti. Ese gɔmea? Eme kɔ. Kristoa, etsina tre ɖe nu yiwo ke tsina tre ɖe nu nyuiwo ŋuti. Gake metsina tre ɖe nuka? Enu nyuiwo ŋuti o. Ta edɔ ma nyemate ŋu aɖo li o. Akpe. Ezu Abosam ƒe dɔe nye ma. Akpe. Apostle, hafi míako dzeɖoɖoa ƒe ŋua, medi be míakpɔe tso Biblia ƒe akpa dzi. Nɔmba yiwo katã ŋuti míƒo nu ku ɖo fia ɖi, abe ale yi nètɔ asi wo dzi ɖekaɖeka kple woƒe dɔwo ene. Enya kae Biblia egblɔ tso eŋuti? Wò hã nye kpeɖodzi nu fia. Eye na be ŋkekewo katã kura numbers le wo ŋuti. Le Biblia ƒe description yi ke wòwɔa, Memleɖagbe nye gbɔ ɖe gbe, egbɔ ɖe megbe. Kɔsiɖagbe nye ŋkeke gbãtɔ. Kɔsiɖagbe ye nye ŋkeke gbãtɔ le Biblia me. Ta ne eyi ɖe Genesis chapter 1 kɔ yina, ne exlẽ le afi ma, ebe first day woyɔe be leke, second day woyɔe leke, ena ŋkɔ mawo katã kɔ da ɖe anyi eye ŋkekeawo katã nɔba le wo ŋuti ye na be wònye adre ɖo. Ŋkekeawo katã nye adre. Nyemegblɔna be adre ŋusese wònye oa? Adre hã ŋusese wònye. Abosam ate ŋu azãe, Mawu hã ate ŋu azãe. Ye na be nèkpɔ be ŋkeke adrea katã mea, Abosamtɔwo hã wole woƒe dɔ wɔm eye Mawu tɔwo hã wole woƒe dɔ wɔm. Ta nu yi ke ta Mawu na seven days ŋkekewo hã medze sii o. Ye wòkɔ like nua ŋusẽ ye wòtsɔ kɔ likee. So number seventh is a powerful number. Mele kpɔe gɔme se ma? Ta ŋkeke yawo katã hã nɔba le eŋuti. Ta ame sia ame kple eƒe nɔbae. Ta ame aɖewo lia menye gbɔgbɔ vɔ̃ aɖekee le fu ɖem na wo o. Ame aɖewo lia menye dzoka aɖeke le wo lém o. Ame aɖewo li menye zikpui aɖeke, wò nɔba yi ke nèkɔ viea ye le fu ɖem na wò. Nenye be nèkpɔe, nètrɔe, nèwɔ dɔ tso eŋuti ko akpɔ be nua anyo. Ye ta ame aɖewo yiwo ke Mawu yrana wo, wò brɔda ɖe gatɔ woanɔ esi gake menana ga ƒometɔwo o. Enana amewo le du me koa nànya be ame ma la Mawu yrae le xexea me ye wòle dɔ wɔm. Ẽ, nye brɔda ma le ƒu ƒlem na amewo, ele awu wɔna wɔna, ekplɔ amewo yi abrotsi le amewo deme suku gake míawo míele afia dɔ mía wɔm. Ta ne Mawu yra ame ne menye miaƒe aƒeme ƒe yayra wònye o la, makpɔ mia gbɔ o. Gake ame aɖewo hã li Mawu yra wonye ƒome ƒe yayra. Èle egɔme semee? Ta nenye be nèdze si nua ne nèwɔe nyuie koa, nenye be nètrɔ va la, wò nɔba anye nɔba nyui yi ke agbe madze edzi na wò. Akpe, Apostol, hafi míaɖu kaklã medzi be nàgaɖo kpe edzi ta egbe tem ɖe edzi be ne wò nɔmba menye nɔmba nyui o, wònye bad number, ye ŋusẽ le ye si yi ke yeatrɔe na Mawu ƒe ŋusẽ li eye Mawue kɔ nunya, nunya gã ya nam. Ye hem na yi ɖe gbɔgbɔ me fiana ŋuwom, enu klikowo wɔm. Ese gɔmea? Abe egin kpa dzi abrotsia amewo anya nu yi ke Mawu le nya ti to. Ebe Mawue hena ɖe gbɔgbɔ me fiana yi nukawo wɔwɔ. Enu klikowo. Enu klikowo, ahan. Metsɔ be ɖe enu klikowo yi medzi be mase gɔme. Daʋa matsiaʋa ƒe Mawu wònye. Eŋkɔe nye Mawu Sɔgbɔlisa. Mawu yi ke kɔ wu kɔkɔtɔ, Mawu yi ke lolo wu lolotɔ. Nenu ble o. Eye nye Yehowa. Mawu gazu kpekpe, Mawu yi ke dzena kpe dzi kpe gbena, dzena ga dzi ga bɔna ƒe Mawua. Eɖena nu klitsuwo kɔ fianam le gbɔgbɔ me ɣesiaɣi. Akpe. Akpe nukpɔla veviwo. Ne eʋua vivi ʋu keke hã, eza dodom ne dzɔge yi la o. Emae nye gbɔgbɔmenyawo apostol eka tso ye eɖe nu me ne mi. Tso fifia dzia, abe leyike míedze wɔna ya gɔme hafi va ɖo Ɔsiɛzitɔa, mi ge ano kɔnvi ne mi. Le Azaya gbe, egbe yi ke nèwɔ nae kpɔ ma, anɔ mia gbɔ ɖom le Avenɔ TV ƒe ŋkpɔmɔ dzi. Ehiã be nànyi ɖokuiwò le gbɔgbɔ me siaa. Meda akpe be miekpɔ wɔnae. Migakpɔ mɔ ne wɔnae tɔŋgbi le míaƒe ŋkpɔmɔ ya dzi. Ŋkɔnye nye Sedem Timothy Hamilton.